Pini arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi langpon sinang. Bokajan Police Station keparlopon angkang along sangpi Saikhunda kokthat chipisi amethang amat apran charmudet. Charsim Phriset along ingdeng ingkoi kachikimudunji aphan pini kepangthir asai keklempon. Birla pen Rongplimpam kachelengthor atovar tovar keharduk kevak along sitame rat atum thurpak pensi sangti arlong thok pensi tovar kacheselampon. Tharve Hithi Pathu Aklam along phura ingdeng kethom chingrum amei mesen pen pajunpon. Non birta puthot angton pen langpon sinang. Phre niphai kre-throk arni Bokajan Police Station keparlopon Dhonsui Langroi akung along kedo Khasiram Basti arong amekar Sahid Ali asopi karlitang Sadha Khunda ata ningkan kre-sirkep amethang hem along amat kokthat chipisi apran charmudetlo. Labangso birta alongsi tongsekot pen Bokajan Magistrate lapen ke Bokajan Raikom Saki atum ta adim aklong an palidunsi karlitang Sahida Khunda kesitang arbang arpum aphan postmortem aphan sai klemponlo. Karlitang Sahid Khunda kopi apotsi apran charmudetlo ba non amat ke thangnat patnipon thekthelang. Bokajan Raikom Saki atum pen labangso aputhak nonsi kri tarle sai dengponbomlang. West Karbi Anglong Jirikindeng Police Station keparlopon Charsim Phrisek along kedamtang suri hini pho aningkan Phre niphai kre-throksi arni Dimasa Okchum Pran atum pen bangphli kep ra isi apap apun avepin Karbi atum aphan apran armutpondet lo. Apran karmutpondet bangphli kep ra isi karlitang atum aphan semi akarjong chomreng me padun longverji aphan semi aningkanvang semi nangchikimobom vangbomlo. Lapuson thakthaksi penap mate Phre niphai kre-throksi arni semi Charsim Phrisek along chikimoponji aphan pini kepangthir asai keklempon. Labangso kachikimopon along party dhorom lapen song alam chepupepin pen rat kachetodunpetji aphansi Monde Committee atum pen chiningripon. Lapen ke labangso kachikimo adim along pen semi kepangthirponverji aphan chowkidar prapjin pen inut pipon serak nangji pusita alanglitum pen chiningriponthu. Mukoilum pen Melgepson Tokbi, Karbi Longri Abirta. Nanglitum pini labangso kapangthir asai keklem along, nanglitum nimarlitum erong, rong isi lo ma nanglitum dak nangpangthir eh? Kardom, neli ladak, rong asor iklo dak Charsim Phrisek. Kachikimo arong asor iklo neli ke. Lasi ahok lo nanglitum aphan la media pini ladak kam keklem kapangthir along. Nangkapachetongdun pen nanglitum lason a-report nangke-en abang ke neli ning arongpiklo, pen choro parlo, lasi ahok lo nelitum dak arong asor iklo. Amat nelitum aningkanvang ta lason, kachikimo nanglepo pulo tangte nelitum, sarpimar kadokave idon inut pen chingrumpetsi nelitum dak, kam keklem kapangthirpon asai nelitum dengpon iklo. Lasi nelitum kadokave rong isi asarpimar atum keklem ansi nelitum ke kaiketa lapusi, chonghongkok ason lo ladak, keklem apangthir dak, aju anerlo ladak akedo kehon keklem kapangthir abang nelitum la, chowkidar abang nelitum aphan non anta nangkepon kepudetlang apotsi nelitum rong pen abang kaiketa chepangthirponbomlo. Lapen ahok lo nanglitum pini arni lason nangkarju thek apot, nelitum pen ta nangchorupiklo nelitum dak Charsim arong arat pen pusitame. Nangli, non ingdeng kre-sirkep ladak, katalon a kachikimo ingkoi lo di. Non nangkeleji ingkoi lo di. Labang, lapen apdik la nanglitum ladak Charsim Monde along kachikimo along apharman nanglitum Karbi Anglong arat aphan, kopilo nanglitum ahin pen pachinidun kangtung ya? Nelitum ahin pen kapachini kangtung abang lason lo, kedamtang aningkanvang ason thakthak nelitum along, CEM sir, nelitum Karbi Anglong ahemphu CEM sir Ronghang asangho pusitame kedamtang ningkan kethom phli alangli nangkechipaduk ason thakthak si nelitum aphan pini record pusitame pini ingdeng ingkoi kachikimo, ningduk kachikimo amei along pusitame alangli kevangji aphansi nelitum ahin pen choningridunlo. Lapen vang-ik vek nangpo alangli ke, la thek ke nelitum alangliphansi nelitum Charchim arong asor lapen ladak nelitum ningduk ninglak atum labangso Charchim Prisek kadokave arat atum ke alangliphansi ning kachikhe nelitum. Lapen ke CEM sir pen chenglok kadokave ari asangho latum Karbi Anglong atum an pusitame laso arni kevang aphansi nelitum ahin pen thangta chini. Lapen vangteppo pusi nelitum ning thi-iklo. Birla pen Hapjan kachelengthor atovar Rongchengdon India Red Cross Society asai hem kedam atovar tovar krokthom kachetok along mate Rongkhlarbong atovar keharduk parpik ajok pensi masabak arve kejanglo putangte labangso atovar keharduk pon along langbung langphet nangchemandetsi pukhri sosonsi nangchemandetlo. Labangso atovar keheno parpik ajok pensi hem konglong anta kachingthang batai dopik anlo lapen kachingkoi an sitame lakha dam amatsi un-elo. Lasi rat atum labangso atovar juphirlo anta kachela atum dopik. Lasi rat atum kedam kevang kejoi muchotji aphan pusi Aturso Youth Committee atum chepatirpi pon along rong asar lapen rong mekar atum cherap chetodun pensi labangso tovar kevak along mate keharduk along sitame sangti arlok thong ponsi tovar kacheselam asai mek kedeng pon. Laso tovar keseselam pon along khei party dhorom lapen song alam chipupe pin pensi rat atum thurpak pensi labangso tovar cheselam ponlo pusi Aturso Youth Committee maiphu Michael Hanse pen pachini pon. Nelitum aphan media abitung aphan neli nangkehang alamthe ke lapulo. Nelitum Aturso area along so atovar kaheno ajok gari kachingkoi, gari kejang dopiklo, apotsi nelitum Aturso Youth apen nelitum mathasi akeme akam nelitum non keklem pon lalo. Lasi hala sorkar la CEM aphan ta neli pupe, ba Tuliram aphan ta neli pupe, ako Amar Singh sir aphan ta neli pupe, sitame nelitum rong pensi nelitum si cheklemdetlo. Lalo, lalo chok. Labangso havar arat atum pen chenglok labangso tovar along kacheleng hem konglong atum along pen sitame tangka skai si hini aning kangsam pen tekang pensi sangti arlong truck pen endamsi pacheklam pon longlo pusi rong amekar Darasing Timung pen pachini pon. Ahokpet alam than nangkoklo yo pini. Birla Gate pen an ahin ahin pen kevang agari atum aphanta ke churungdun chuhangdun nangkoklo, netum det ta un-edetlo. Lasi pechun rapet nang pusi laso tovar kaheno aphoi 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 gari kachingthang. Aphoi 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 gari accident. Lasi rat atum aphanta choningrilo, la tovar nang pamesen ra kedam kevang phoi ateng pado nang pusi choningrilo. Plam. La-anlo atovar chepho, lasi inut det lake chehelat kelang ton amonit si kechehelatji, lasi chinghon seroi nang, antin aphanta neli choningrilo. West Karbi Anglong Kopili MAC constituency keparlo pon Kheroni Tharve Hithi Pathu Aklam along kedamtang Phre niphai krepho arni ingdeng kethom Phura Chingrum Amei paman pon. Phura Chingrum Amei amaiphu Sing Phura pensi mei chephemphu pon. Konchunbang Chandra Sing Phura pensi mei kephat alamthe jai pon. Ramsing Phura pensi phura keplang aphurkimo sebi than pajirmi ponthu. Aluhi aman pen Karbi Recho Rongsing Ronghang lapen ke ke-ongdung kethe keding ta chetongdun. Lapen ke Hamren, Vothatlangso, Dongkamukam, Jirikindeng, Kheroni, Howraghat, Bokolia, Hawaipur pen phura atum mekthang akur kachinghon ajok pensi chetongdun pensi mei ardi chepidun rinti. Labangso Phura Chingrum Amei keseng pining pen aningkan kethom. Lasi pining labangso Phura Chingrum Amei ningkan kethom ta kechok amahang kethek katalon karchu ponji aphan nelitum ahin kasiksak hinamo katura sakso doche. Setame pini nelitum ining sampik lapen ning arongpik lapen aku ning arongpik hangke. Athe ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang, alangli ahin pen nelitum labangso pura chingrum amei aphan mate Karbi akhei aphan kachinghon ajoine nelitum pura aphan sitame nangkanghon hepik ajoine nelitum aphan nangkerapdun apot pini alangli nu ba alangliphan suri suri akardom sitame neli la, neli ahin pen ba nelitum pura chingrum ahin pen pajir-iklo, alangliphan ning sampiklo. Ansose alangli ta ameng kethe mate aman kedo, aman ke aphan nelitum ahin pen mehang pisi Karbi akhei aphan Lapen pini 2003 aningkan pen nanglitum mate ilitum pura chingrum amei abang chingrum nangkok athema muhet bai phuke bebejame jai ponlo kongchit bang pen bai, lapen lasonsi nelitum pura chingrum amei lasi itum pu aphura kachingrum pusita pini ang, mate kachingri nelitum konat lake pura isi kedo ma khai aphan le, nelitum lasi pini abangke Hamren nanglitum pen, pura atum isi chingrum lo. Howraghat, Chetong lo, lasi kachingrum, lason kachingri abangke isi Dongka, pura aphan isi ale. Satgaon, kadokave laso le chingrum konat lo. Nelitum komhek pusita pulotangte Karbi Recho aphan chief guest hangsi ilitum ladak, lason keplang meeting kephi konat kopan, komantu me jilu pura keplang ma la-an chinichot. Nelitum pini kata chinangpo kenangsot lo. Sitame sita labangso amei along itum kachingvai pon nang, itum kachingvai pon nang kenangsot amei lo muhet Harsing pura ke Karbi asapso ningje ponlo. Timung Songthongkep angbong pen pura ta ko-an ma kele ilitum aman apeng ko-an ma kedo pu nelitum pura chinilo, la non pura chingrum amei pensi. Mate akur lapen jum hek pusitame nelitum pura chingrum amei pen amahang abang ingtang rakrup. Konatsi kedo ma, lapen ko-an an ma akhei kedo, laso akhei ta nelitum pini non pura chingrum amei pen non ingteng kethom an ke nelitum penang an chinilo. Lapen nelitum ko-an ma keklem nangji ta laso aphan nelitum klem ponbom lang, ako ansose nelitum pangtang pon lang. Kithi mate ketheji. Akhai ke itum dak abeng kore. Pini atum abang sok sok kere kleng atum lo. Lasi atum abang kami langsung pura si apa tumi tumi anu lo. Lasi langsung sabe abeng aphan. Itum Karbi, itum kuti aman, kuti aman, abeng aphan. Lasi langsung kami rahi tumi aphan lo. Lasi langsung mehang ke pon kami. Prang ke bangji, non akim osomar pen dang lo, tumi aphan, prang tum, abeng chini, pura ta kopi a, pura kopi abeng, ada chini masih lo, prang tum sami, prang tum sami, prang tum aphan tum tolong, abang ke, ini sama urut yang lo, suruh lo, prang ke bangji an sami, itum, itum ulo non, itum sami, itum dak, kur podu, Situ kong bong sami pini Kramsa atum ta dolo, ba Krongkang dolo, ba Timung atum ta dolo, ba Terang atum ta son dolo, Bey ta dolo. Sa abeng dore, sa abeng kechini jang dolo so. Ini na pikiran. Itu masih abeng kechini. Kami ini na so, mai rong kami ini, rong tong itu, ini rong. Kan ada non ini pun saya pelong oleh Karbi Anglong, Karbi Anglong si kami kursi ketok lap pola abeng abang pavir asal gitu. Kalau simpan yang ini, itu simpan. Lasi bang, ini bang ke lalo, abeng kachipavir pu bang ke, situ kachipavir pu bang ke. Lasi, ini kan halo ni, ini. Lasi, Timung asal sami, Timung ke pu. Timung ke pu sami dak, lasi, aro dolo, hemso, hemso dolo. Hemso si, hemso dolo, hemso dolo si, hemso ko kon, hemso ko dolo. Lasi, pura sami dak si, Timung asal aro dolo. Lasi, lahai lo, bai, ini kan jang atum pu sami, sokong ke. Kadang hang pen dak piso dokan sa do, do peng lo. Lasi lahai sami abeng abang, itu ini lo sa. Itu kadang hang pen sami, bang jang pen sami, ba Timung pen sami, ba Krongkang pen sami, Krongkang sami, ba, Lijang sami. Oh, Lijang pen sami, Krongkang pen sami. Hanjang sami. Lasi lahai sami, itu ini, Burpong sami, itu abeng abang sini lo, itu Karbi lo. Lahai abang. Pini abirta apung ke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thame kardom.